Selamat hari Minggu madi tasautna amanginang nuaing naing masuk mahita di bagasan parminggota tapaudu be marohata martangyang mahita di bagasan saat teduh. Amin. Terpuji matu atas yang buku ede nomor tulu ayat sada saur tulu. Marhite-hite goarni debata ama
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Lehom matu Jehovah hamuliaw ni guarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamakai pahean na marhaduhoan. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banogijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomoroham, marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangyok kami soaranya anakmu, jala asa hujalohami to di perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamuma patik debata, ima sian patik perjulu dohot lapatanna. Patik perjulu, audo jahuba debatam, ninna debatatta, dan jadi marakku pau bahenommu debatam. Dia do lapatan ni oddo, ikonu biar rohatta, jala humolong, jala pos mida debata, asa mida nasa na adong, ido saat na atong rap mangidugugo mahita siya tua debata lau maula patik nai. Ali Tuhan debata, say pergugui mahami, mangulahon na hobarat tu patik mi. Amin. Naro
Topoti madusat tanagudangi itu dopan debata martangiang mahita. Alia manami jala debata manami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Upahara tutuhami jala hutopati hami do. Dusa dohot pangalason namin nagudangi di jolom. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni paktokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Bagabagan debata sariot tuhasan dusata. Para siroha jala perdenggan basa do Jahoba. Lebat terimas jala para siroha gudang. Dang dibait tuhita hobar tu akka dusata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tu akka haja hatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na magkabiari ibana. Asangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Epistelita sedarion tajahamasian Markus sada mamukala sen ayat 40 145 tajahama margati soring songonon mahatan tuhata. Jadi Roma sada halak nahuliton tujuluna dielik-elik jala di sobba maibana uhut madok molo naulo ho tarpa malupo duau. Jadi iterlok kang mahuliti sian ibana gabe iasma dagingna. Ninna mamado ibana jagaho so tung dipaboho itu manangise alai lao maho patuduhom madirim tumalim dungi pilihom ma na pinatikon ni si Musa ala nang malupo bahen panadangiyo tunasida.
Ido sahatna martua dona tu mangiun hatan debata jala nau peopsa. Amin. Kapuji matuhata sian buku ede nomor 754. Tidakko maha porsaotai, songon nahina tidakko ni dungata saha porsaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di bata cahuba, ido ama parguguna sohatu dusan, natu mo palangit doho tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata cahuba na sasadai, imana tidumur si Maria, nagabagabe seto di parbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, natuman na bernit, di pauman silatus, amay tatarpajal do ibana di hao pinarsilang, natuat tubal toru dung ditanom, namula mangulu di ari patuluhon, namanaik tu surgo, lahudut siamun di bata cahuba, amanai parguguna sohatu dosani, isi maibana, pay mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panela Kristen akan na badia, doho da sesani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu sugut daging ni halak naong mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom. Horas mah di damang nang di dainang. Selamat hari Minggu mah di hita salahutna. Titing di bagasan mingguta sadarion ima minggu tanggal 21 Januari 2024 minggu batuluhon dung Epipanias do topik di batado haposatta. Nabarjolo pos pelayanan tabanan HKBP Denpasar di sude ruas ni huriata naneng marsaur madohoti permingguon di pospel tabanan masuk ma pakobasion di ganuk minggu ima di pukul 7.30 jala torok ni ruas naung terdaftar di pospel tabanan gudangna 20 seda kakak. Dan mengikut persiapan pospel Gianyar HKBP Denpasar. Khobara turaput huria di program tahun 2024 mulai minggu sadarion 20 Januari 2024 merdalan ma permingguan di ganuk minggu masuk ma di pukul 7.30. Sude ruas ni huriata nasu terdaftar dope amanginang asa tapasa ma tu akka keluarga tabe narong di pospel Gianyar asa mendaftar mah nasida di pospel Gianyar. Alamat garijata di pospel Gianyar ima di asrama Yonjipur Saplualu Jalan Sawo Gang 2 Bitra Gianyar. Namanya hud jadwal ibadah manang
perdalanan di akka perseromanan merdalam mahasongon nasomal. Namangihud rapot dewan dohot seksi hobar tu program ni akka parmargal. Nomor pitu ulang tahun hatutubu dohot hot ripe para halado ni huriata HKBP Denpasar. Pasahaton selamat ulang tahun hari hatutubu dohot hot ripe tusude ruas ni huriata sia tanggal 21 saat tanggal 27 Januari 2024. Hatane debata nagabi ojahan di enet sian adung-adung tolu ayat 22 sahat ayat 27 songonoma didok asi-asi ni Jehovah sabingdo ubahin so harusun siap hami aidang marpah cohotan asini rohanai mulak ratado itahe ganup sugot godang matutu habonaranmu sedilihot tuatama haseaton lasni roha dot umur nagajang bahis sangap di Goarna. Mengenai titik para hepengon di huriata boima amanginang hita pamanat di wartal elektronik naung disagihon ima situat tamanang parhaladota di ganup sektor tabe asamanak mah hita pamanat bolotukpe adong nahumurang dia ka penulisan goar manang bilangan boima di pasahat tu situ sektor masing-masing manang na takas ma di pasahat tu sekretariat ni huriata. Songlima titing di huriata sadarion di pasu-pasu tuhat tamasudi pakubosoni bahai sangap di goarna. Amin. Puji matuhatta sian bukuede nomor operas 50 sia uhutma tapasat kliata. Jesus, tu aqui
tema diho oleh Tuhan Yesus Kristus. Sonang do laka-laka nami, mardonga toko memulus saluhut nakapartikian. Jalanunga pola di pataruho kami nuaing tu bagasmon. Rapon doho dongan nami saha porsiaw manakasi hangoluan nami di bagasan katami. Asalehon matot dim tuhami saluhut na. Jalabahen pardumon nito dim tutod dinami manakasi hatami. Asonang maperroha nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madita saluhutna. Uriani Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di mingguta sadarion. Ima sian buku ni pesalmen bidu ono 22 memuka sian ayat onom sahatu ayat 10 tolu. Tapi hut matur puki songonon madidop. Holat tu debata maho marhuraja ale todiki. Hai sianibana ro sihirimoku. Holanibana do partano batoaku dohot hatuauku. Hapo rusakku, dan tagamon humor di tau. Guru di debatado hatuoku, dohot hamuliauku. Partano batoan ni hagogo oku, marhapo santu debatado au. Sai marhapo santu ibana ma toktong nang hamu ale dongan jolma. Usehon hamuma rohamuna tujolona debatado haposata. Kosa sabindo yang gojolma manusia gabus do anak dibawa nang nasangap mukal tugijang di bagasan tibangan sian hosado nasida luhutna. Unang ma pangasahok kamu pangarupaon. Jala unang hagijakok kamu na nidobo. Unang ma mangapir rohamuna di gada-gada ni sinamot. Sahalido makuling debata. 2 halido i hubege. Saguru di debatado hagugoon. Jala gok dihodo ale Tuhan asini roha ay di balot cokodo tuganu jolma hobar tupabahenan na ima di suraton di bagasan turpuki. Uriani Tuhan Yesus Kristus ala jolma nagale jala jolma nagodang hahurangan dohita totu say talului do dalan pangurupiyon asadong mangurupi hita jala marhite siani tahirim do adong solusi ni ganup nahurang dihita. Ragam doi pangurupion natahirim. Olo partiga-tiga do ibana. Say luluan na do. Dia ma naboy nagabe parsalian na laho manabba modal na. Hasa tunggadda situtu di bana. Aka pangabaan tuakari na mangihut. Molo perkator do ibana. Bamitor say pasol hoton yodo tu aka pipinanna. Tu aka atasanna. Asabuy hatop-patop naik jabatan. Molo aka
namar perkara do ibana, nadong persoalan na. Duluan na do hatop ise mana boy mangurupi ibana, membela ibana. Saya pitor duluan na do aka bagian ni advokasi. Ang tung boy mangurupi ibana, membela persoalan na. Lepas doi sian benar tidaknya alai berusaha doi asadung mengurupi bana melua sian permasalahannya. Molo namar sahid pasti dia mana tahu gawe pangurupi di mana sian parsahiton daluluan dari adong doon netor hatop mangalului pangubati aka dokter molo hurang ekonomi na aka na mungkin boy mangurupi ibana hatop marhite solusi na asing ale oloro si pata gabe lamposa ala kurang tepat ragam doi aka pangurupion nata hiri maka manginang. Jadi sonari tabayakon songon aha mahita ise mahita aha manata hirim noaing di bagasan parngulota jala pangurupion na songo dia ma nata hirim di bagasan nguluta. Nah pasti di setiap langkah-langkah mengalului pangurupion aha do nata hirim keberhasilan. Asa malua sian hapogoso, asa malua sian akaparukilon, asa malua sian parsahiton, asa malua sian akahagugutan. Ido natahirim. Alay nagabi sukusukun nuayang di bagasan ngoluta. Ise do pangurupi Ise do pangurupi dihita. Isedo nagabe pangurupi diau. Rata-rata pikiran ni akajolma di tonga-tonga ni portibion. Sai matua jolma nagogo. Sai matua jolma namar jabatan. Sai matua jolma parhepeng. Sai matua aka parpangkat do dirajumi rohana natau gabe pangurupi di ibana. Kita saluk nakamang inang. Mungkin memang boy do hita bagian ni akan berpikir songoni. Boy do dang. Dia akan berpikiran si songoni. Di dok rohata hepeng do pangurupi nagumogo di bagasan ngoluta songon edeni paredde susah doau molo sodong hepekku manang sonang doau mologok hepekku jala di dok aka paredde hepeng do mangatur sudi ninna. Uang bisa bikin saya mabuk kepayang. Uang bikin saya senang. Uang. Gabi Roma jolmai uangan, uang on. Setiap kali ketemu uang. Setiap kali ketemu uang. Bukan hanya di instansi, bahkan di tongani jauh be, asal pajupang amat tado inata, hepengan, hepengon. Dedo, itu tiak kamanginang, jujur jo aka amai. Sonang dua kain natai di jauh molo sorok kepeng niak kamai di lihat tiak kain natai. Sonang,
catat ya kamang. Isi nama dok sonang nakinga nih. Iya. Bahkan anak ketemu bapaknya, mamanya, Pak, uang, Mak, uang, hari-hari uang, uang. Apalagi kita di kota akadak danak, toki-toki lewat, gado-gado, inna, toki naik lewat muse, lumpia, inna kan, toki naik lewat muse, sate, inna, toki naik lewat muse, sudah marlewat tadi sih. Jadi seolah-olah menyuruhkan uang, keluar, uang, keluar, uang, keluar, uang, semua uang keluar. Itu suara dan teriakan yang menuntut uang keluarlah. Tapi ternyata uang tidak pernah bicara. Siapa yang membicarakan uang? Manusia. Uang tetap diam di tempatnya. Manusia yang terus cerita uang ini, uang itu, uangan, uang on, uang an, uang on. Hape hohom do hepengi. Maka anak ulu halap madokon. Nasi boto horo kedan. Au nama kulik kepengi dohonon nado. Paite jongan sudah au, unang sudah patuhori. Inna ima akahalak naung merasa kurang. Sudah terancam. Alai dia kahalak nahulit dohonon nidongan nama naso makuling do hebengi kedan. Au cugari makuling hebeng mi dohonon nado isodo pe au gudang nai buasa nang patu dohonon muau dohonon nado songoni ninna au sura makuling ninna. Jadi banyak cara orang bagaimana supaya uang ini berbicara terus menerus dan rata-rata orang meneringati uang. Yang lucunya ada tipe orang setiap apapun yang dilihat dia seolah melihat uang. Ya. Jadi seperti di Simalolong nai herana adong go barani hepeng terus. Nah, molo dibereng sipatu ijolo jabuni jolma iberengi mana? Hepeng. Iberengi mana? Adong ipu di jabuni jolma eber-eber napoca hepeng iberengi mana? Iberengi mana adong menumpuk pasir di lubung jabuni dongan hepeng. Dibereng adong plastik marserakan di sekitar kota iberengi mana? Hepeng. Ale iberengi mana ma tu ada gedung kursi ni gereja. Nang adong hepeng di sini. Kan itu? Nang adong sigari isok di sini mana ngaha. Alai di sebagian halak dibereng do disi dibereng gereja gudang dotong isok kepeng. Indah kan? Baru adong mana menyusup jolma nasohita. Atar hera dipakai ma bejuna songon najegis. Tiba masa atna papungu pelean ipa masuk matangan na tu parpilian ani dang nama meakon alai mabuat siap bagas do dakku to manang nau ngadong iso songoni anggo dinganan na ya hubolus ya do kejadian ni itu las rohana pamasukkan hebeng na itu inganan parpilian ani saya niripu ma wah sukacita mangalio pilihan hapelas do rohana peluang mabuat. Apa yang saya parohau situai, ay mardala do situai dong dipeakon, mardalan tupuri manang nama miakon, manang nama buat tidang di parohaho ni. Alai pos rohana ibuan muse molo songon na asing barisan nih. Ada begitu amanginang. Semoga itu tidak terjadi di sini. Iban natadokon ada tipe orang segala sesuatu yang dilihatnya seolah uang yang bergerak-gerak. Ido bena di pasahat ibana do ngolunai orang makarikoton hepengi bahkan adong halak sampai so iboto sabban
di dia ibana patut mangomo, di dia ibana lahop mangalehon. Audo to. Nang ibo to be, sadi hari ibana naing mabuat, sadi hari ibana naing mangomo, sadi hari ibana naing mangalehon, manang berbagi. Kamangina. Karena roha hepeng. Maka na saya olo na terus madok tu iya nakon na molo saya terus saya pekan. Kau mata duitan, inna kan? Kenapa dibilang mata duitan? Hari-hari minta duit. Jangan bawa anak-anak ke pesta. Bahaya, apalagi di Toba. Terlabak banget di pesta sampai jam 4. Apa jam 12 nggak mulai siap gereja, pa masuk-masukan. Ragat isi part 33. Ujungnya perhitungan jam 12 sampai jam 4 asamangan ngamanggora siubeun. Apalagi anak-anak rewelnya minta ampun. Toki-toki mama jaloi sudah di pesta. Mangan batikina nga jam 4. Ahabe, mangan ahabe amanginangi. Mangan tusi nama aja kamanginang. Iro yado kejadiannya. Jalah yado au muruk martangi yang memang merdosa do disi. Alai molopola no ngasape lewat jam 4 martangi yang di pesta. Apa jol matikina mulai jam siang ngapor hak sejabu atau rana makan siang gabe mangat di paralangalangan. Tabo tu ramang mangat di paralangalangan. Dang mangat siang, dang mangan botari. Dang mangat siang, dang mangat botari. Makan apa ini? Saya bilang. Na lucu na maju nang martangi yang pemanonggahi. Dihamu perhala doi, baik kamu jo tang yang mangan, asa mangat kita on. Inna musa manggora. Bah, emangnya kami ini apa? Ya? Emangnya kami ini apa? Alat untuk memuaskan kedudukan dia sebagai MC di situ, memperlihatkan kuasanya di situ. Saya pernah marah karena sudah terlambat makan. Jam 4.30 saya pulang ke rumah. Ala kebetulan ibu di Jabukku do soponi garejai. Mula kau, jole gora masyanan, inna rohakku. Apa pinaya masape terpodo mi badungo muse. Baik kok kita makan. Terpodo mi badungo muse dang rado pemangan. Bah, songo dia do jol manisanan inna roha. Jam 7, jam 4.30 igora mamangan. Ngamulak besude pangulani huria. Tinggalano mana jonok di Jabu. Merdala mau nengek-nengek. Ini dia do, pangulani huria. Somar naro, somar rasahatinna. Dia muma, aso batang yang niku. Pasu-pasu matuhasi panganonon. Amen niku. Tersonggot talagi sude holan amen. Beh, asing tangyang ni nato biasanya nagajang ngagabeje pekian ni kan? Wah matangyang ni namuruk. So nakingani mangat di para langalangan. Dang mangat siang, dang mangan butari. Hebat nian akamanginang. Olah sahat kita tusi. Bagaimana mangihut turpukon. Dita dengan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan pikiran ni jolma. Di bagasan ngoluton. Di bagasan parsiaduan. Parsiaduan di sude kiada ni ngolu. Dia ka pikiran ni jolma. Buah mologodak kepeng. Tohoro boy raja atta portibion. Boha mologodak kepeng. Nga selesai sudah persoalan. Boleh hepeng menyelesaikan sudah persoalan namang inang. Makin ngata dokon. Tenang do hepeng dengan anak. Jolmairo na hepot. Tabo toro hepot. Dang diboto saban. Di jolmaido hato tuan na. Mau dibawa kemana ini uang atau kapan dia mencari uang. Tapi kenapa serasa uang ini mengatur kehidupan orang songon nataruk nakingani? Apakah kita sulit mengendalikan diri tentang ini?
Mau tado naking bodo heping mangarajai sude. Ngata boto orang kelima terkaya di Indonesia ini pada zaman waktu itu tidak bisa manukul hosanya. Manang na isi taboto yang gua ke generasi na tua-tua ngai boto isi. Bahkan sampai berusaha manukul namate asa unang ditanom. Berapa lama itu bertahan? Memang karena uang bisalah dilakukan itu, tapi berapa lama bertahan? Apakah bertahan terus? Mapa manginang? Di seluruh belahan dunia ini sudah banyak orang menguji, mempertahankan dunia ini dengan ekonomi. Ay pola orang hepeng di Indonesia penogorang iportibion. Mau tak pikir-pikiri hamajuan nabi nani dongata na di Cinaan. Terkadang pening mata saya melihat itu. Ay buado perjadinion. Buado pos niroha madalanion inaro resipata. Ay memang mamereng di media do maiba. Terkadang media ini memang lebih hebat dari fakta kan itu. Ay bodo disoroti seolah-olah dunia itu bisa dipokuk. Tapi pada kenyataannya sesempit itukah dunia? Di era globalisasi ini, di era kemajuan bangsa-bangsa yang termasyur di dunia ini selama ini. Pola tadokon negara adik kuasa. Apakah itu yang menyelamatkan seluruh dunia ini? Mereka yang menyelamatkan seluruh dunia ini jala di berbagai sudut portibion karena memikirkan kekuatan suatu bangsa adalah dengan kekuatan militer dengan segala penemuannya. Maka setiap bangsa berlomba-lomba mempertahankan stabilitas negaranya, keamanannya dengan menciptakan berbagai alat-alat mutakhir untuk menyelamatkan sampai menciptakan nuklir. Apakah itu menjaga keamanan bangsanya? Alanido turpukon manulikiti, marsuru, mengajari hita manulikiti, tasulikiti majo, sitong do jabatan, sitong do hepeng, sitong do huasoi mangurupi di bagasan ngolu ni jolma. Kalau kita tanya kepada Daud ini, molo manukuk kita tuh si Daud, jolma do mangurupi ho, daung inna. Raja do mangurupi ho, daung inna. Natoras mo do mangurupi ho, daung. Ale-alem do mangurupi ho, daung. Anggi ibotom do mangurupi ho, daung. Kenapa? Kenyataannya dia harus sembunyi-sembunyi dulu, bergerilya dulu. Alanya ha, itu haha, akahahana sudi, akan tugus-tugus. Seharusnya tempat dia mengadu. Abang, rubi jauh, ngaruh tuau songonon. Nggak dia temukan pengurupion siani. Daung. Bahkan saudara-saudaranya itu seolah-olah menyingkirkan dia. Kesana kamu nggak ngerti apa-apa. Kamu masih kecil, kesana, sana. Kami mau perang di sini, Ninda. Bahkan ditikiro persoalan dan luar biasa sampai raja sendiri mengejar-ngejar dia. Dia berlari ke orang tuanya. Bapak, Oma, dongania, urupiau, ngaromana pohiau. Ngaromana hopiau. Apakah ada bantuan dari orang tuanya? Bahkan dia pernah mengatakan, sekalipun ayahku dan ibuku meninggalkan aku. Karena apa? Gak ada. Bahkan ketika dia berpikir, sahabat karibnya yang paling dekat dengan dia, yang paling dekat kepada raja, anak raja sendiri yang akan membantu dia meluruskan apa sebenarnya yang dikerjakan Daud ini kepada raja itu. Absalom ternyata tidak mampu juga melakukan apapun. Sebagai sahabat karib, tempat curhatan dia,
curahan hati dia, mengetahui segala hal tentang dia, dan menyaksikan banyak hal tentang dia, dan merasakan banyak hal dari Daud. Apa yang dikerjakan Daud untuk dia? Bahkan itu pun tak bisa melindungi dia, menyampaikan kepada raja, "Bapak, bukan begitu raja, bukan. Dia ini orang yang benar." Apakah dia temukan itu? Tidak. Kemudian dia merasa kesepian di tengah-tengah keramaian dan berlari ke sana, berlari kemari. Apa yang menjadi andalan dia? Siapa teman curhatan dia? Siapa yang bisa menjadi teman curhatan dia? Satu-satunya yang menjadi tempat curhatan dia adalah Tuhan, adalah Allah. Satu-satunya adalah Allah. Terjaa Audo Natuari cerita tentang seorang anak kecil yang berumur 4 tahun di suatu negara di luar sana. Bagaimana dia hidup di tengah-tengah keluarga yang sangat sederhana. Oleh karena terlalu sederhana, dia ini terancam tidak sekolah. Dia ini sering kena libas karena tuntutan daripada apa yang dia kerjakan. Tetapi entah kenapa dia mendapat sebuah keyakinan yang begitu besar, entah karena dia rajin sekolah minggu. Tapi dia seorang Kristen. Setiap hari menyeberang jalan sangat jauh untuk pergi ke sekolah dengan berjalan kaki. Tapi sebelum sampai di sekolah, selalu dia pergi ke sebuah gereja di persimpangan sebelum dia ke sekolah. Setiap hari berkomunikasi dengan Tuhan Yesus. Karena dia tahu Tuhan Yesus itu adalah sahabatnya. Dia pernah dengar lagu, "Yesus adalah sahabatku yang sejati." Sampai suatu ketika dia mengalami sebuah kejadian tragis. Ada orang yang tidak mengizinkan dia lagi berdoa di sana. Padahal dia katakan dia berbicara dengan sahabatnya. Karena orang yang selalu ada di situ tidak ada di sana, digantikan oleh orang lain. Dan dia tidak mendapat izin untuk masuk ke dalam. Dia bergumul, lalu siapa yang teman saya bicara? Lalu siapa yang akan menyeberangkan saya ke jalan sana? Kemudian dia berjalan dan terus berpikir, sambil berpikir, kemudian dia harus meninggal dunia pada waktu itu. Dan banyak hal yang terjadi ketika anak itu telah pergi ke tempat yang paling aman melalui penglihatan seseorang yang bercerita kepada orang lain. Ada yang mengatakan dia sahabatnya. Saudara kekasih Kristus, siapa yang bisa Tuhan pakai menjadi sahabat, dia akan hadir pada kehidupan setiap orang. Turpukon akamanginang. Ima panidangion ni si David. Panidangion ni si David taringo tu pangurupion ni Jehovah di bagasan ngoluna. Pangurupion na luar biasa. Ketika dia tidak ada yang membantu. Ketika dia percaya bahwa satu-satunya yang dia bisa andalkan tempat curhatan dia adalah Allah. Dia tahu keterbatasan setiap orang. Dan dia tidak terlalu bergantung ke situ. Satu-satunya tempat dia bergantung adalah Allah. Alanido di bagasan turpukon debatado haposata. Mau didok topik ni minggu sadarion. Debatado haposata. Parpesal menon manugiho kita. Asa di bagasan pos ni roha situtu kita. Molonunga debatana gabe haposata. Dia akan bisa menciptakan apapun dalam kehidupan manusia. Ay molo tapasaha dirita. Molo marsigatuk kita tu seseorang si A. Holanido nagabe. Dalan haruar. Jala ipe. Dangsa leleng-leleng na. Bisa saja itu solusi. Tetapi ketika kita sampaikan segala sesuatu kepada Allah, Tuhan akan memberikan jalan keluar melebihi dari apa yang kita pikirkan. Molo debatana menggerakkan isu dia luar biasa loh. Luar biasa.
Ay bereng mak, bahkan di tonga-tonga nih kesempatan di ibana. Jonok tu rajai, nasay mangit ti ibana, lau mabunuh ibana. Bodoh ibana, serasa sangat dekat. Serasa sangat dekat tu parmaraan. Alai dang marmara ibana. Justru sasitongna raja ido na jonok tu parmaraan. Ala jonok di labung ni si David. Au cura rarohani si David. Mabalotcan na binayan ni rajai. Tak pola maol di ibana. Di Leon de Bataro kesempatan ini. Tetapi dia selalu tidak bisa dipengaruhi oleh dosa, oleh kejahatan, oleh manipulasi, oleh kesempatan dan yang lain sebagainya. Dia tetap menjadi orang yang baik dalam kondisi apapun. Tetap menjadi orang baik. Tertanam di dalam dirinya kepribadian sebagai anak kepunyaan Allah, maka dia tidak pernah bisa diprovokasi untuk melakukan kejahatan meskipun ada kesempatan. Karena dia selalu menjaga dirinya. Di jamat tonibana do dirina taringo tu akadosa pangalausion ala diboto ibana hatiha ibana mardalan di dalam hati goran songon dalan di debata. Ada waktu Tuhan menempatkan dia pada posisi baik-baik saja. Amin akamangina. Moloroa tu jauh ni si A. Urupi jauh puang. Nasom maleo jo diau. Songon drama ni Natal na bulan Desemberi. Ipi jam 20 juta eleon. 20 juta dangarong masay. Nah itu. Tetapi pengembangan daripada pemikiran itu adalah ketika kita meminjam dari Tuhan, meminta kekuatan, meminta kesanggupan, mangido aka na perlu dihita. Lo bisia ni leononna. Lebih dari situ jaminan dari Tuhan. Makanya si David naking dibagasa turpukon. Sekali Allah bicara dua, dia pahami. Iro teh, ay bigan naking anyak kamanginang. Sahali debata makatai, ay 12 rapita majahak kamanginang. Tabu do teh bibilta manang bergantung tu sonno mahita. Di ayat 12 rapita majahak kana membuat bibel didok. Sahali do makuling debata, 2 hali doi hubege. Saguru di debatado hagogoon. Sahali de makuling debata. 2 hali do ihubege. Itu luar biasa. Kelipatan yang datang dari Tuhan. Hanya sekali dia bicara. Tapi kelipatannya untuk kita berbagai hal bisa menjadi jalan keluar. Masih ingat cerita tentang Yusuf? Sekali Allah bertindak, 1000 jalan bisa dia lewati. Akhirnya dia sampai ke tujuan daripada Allah itu sendiri. Ketika Allah sudah mempersiapkan kita ke satu tujuan, tidak akan pernah ada kesulitan, tidak akan pernah ada hal yang merintangi untuk tidak sampai ke sana. Maka kita diajak untuk terus bergantung, menyampaikan harapan. Kita lihat apa dikatakan Tuhan Yesus tadi dari epistel Markus pasal 1 tadi. Ado di dokter puki naking tuhita. Ado di tadi dia dibereng di si. Mangelekele namar sahiti. Molo oloho. Nalaho pamalupo nau. Pamalu maau inna. Sian toruk ni roha. Sian kerendahan hati. Sian sude aka serep ni roha dan ketidakberdayaan. Dia menjatuhkan dirinya di hadapan Yesus. Dia orang yang tidak berdaya sama sekali. Datang ke hadapan Tuhan Yesus. Jika engkau mau menyembuhkan saya, sembuhkanlah saya. Namar saya tuliton, penyakit kusta. Alay boto Yesus do. Tipe ni ibana na mangidoi, di berang do bulus ni roha. Ahado dia lusi amanginang. Olo do wow, itu teh. Di Markus nakingani didok olo doau. Dia bersedia.
Dia bersedia menyembuhkannya, memberi jalan keluar. Dia mau menyembuhkannya, dan bukan hanya sembuh, dia juga mendapat kesempatan. Maka apabila dia pun dilarang, jangan dulu kata-katakan ini kepada orang lain ya. Nang pedi orai Yesus ibana madokoni alai buhado. Tarabatan ibana dodang madok nadeng kataringo tu debata daong. Mulai siani bergerak ibana haruar, terus pamangan nai memuji-muji debata, madok nunga malu ibana, dipamalum debata, dipamalum Yesus, dipamalum guru, ngamalum, terus makata ibana. Saat tu lihat susocor segala macam, longam julmai, da odo tehe, nasakit kulitoni, ngayas bibana, panidangi odi amang inang. Apa yang dia peroleh dari Allah tidak dia tutupi. Meskipun sebenarnya Tuhan mengatakan, jangan dulu ya ceritakan. Kenapa? Asa bebas jo Yesus merdalani aidang do petikina, latu sosor, latu dia segala macam. Alai ahadona masa, ahadona terjadi. Dita dongan saha porsiau, diturpuki naking didokon. Sampai soboi be Yesus. Madapoton akka huta-huta. Anong nga tarbarita di bahen na melumi, hinadenggan na binahen ni Jesusi. Alay nang pe di hutan-hutan nama Jesusi, tinggal mangajari jolma, dang natanggung torok ni jolma, rotu ibana. Dapola ibana manopo jolmai, tunasa luat, alay jolmai ma, ro, ala ni panidangyon nakingani. Luar biasa amang inang. Adong do panidangyon tanasongoni? Kalau kita merasakan kasih Tuhan, pernahkah kita bersaksi dari kehidupan kita? Bukan hanya dengan kata-kata, tapi memperlihatkan bahwa memang kita mendapat anugerah dari Tuhan. Moloholan tapangasaho pikirata, molo tarajumi do gogot tanata jalui. Maka tidak akan pernah kita bersaksi tentang Kristus. Maka saksikanlah kebaikan Kristus dengan apa yang kita miliki. Ketika kita mau berbagi, menunjukkan inilah kuasa Tuhan, inilah berkat Tuhan. Saat itu kita telah menanam banyak harta di surga. Jangan hanya berani menumpuk harta di dunia, tapi tumpuklah harta di surga. Supaya Allah mengingatnya dan mengizinkan kita untuk tetap tinggal di kerajaannya, di surga itu. Karena dia akan berkata, ini hartanya, biarkan dia di sini. Seperti kata firman Tuhan, sebab di mana hartamu berada, di situlah hatimu berada. Jadi unang holan artana di portibion tak tumpuk-tumpuk amang inang. Jalan melonung ngaturpuk arta tai bagi-bagi. Enggak untuk apa itu semua? Bagilah. Milikilah harta di dunia, miliki juga harta di sorga. Jangan hanya memiliki harta di dunia ini, tapi miliki juga harta di sorga. Karena Tuhan akan mengingatnya. Harta kita di dunia ini akan habis. Dimakan rayap. Tetapi harta kita di surga, Tuhan Yesus yang jaga. Tak seorang pun bisa mengambilnya. Harta kita di dunia ini bisa dicuri orang. Tetapi harta kita di surga, tak ada yang bisa mencurinya. Karena ayat 13 mengatakan, jalagok di hodo ale Tuhan asini roha, ay di balocon hodo, ganub jolma, hobar tupa bahenanna. Di balocon hodo, ganub jolma, hobar tupa bahenanna. Jadi apa yang kita tanam, apa yang kita tabur, kita akan memetiknya. Kebaikan yang kita tanam, kita yang akan memetiknya. Kalau kita berbuat baik kepada orang lain, kita yang akan memetik hasilnya. Kalau kita berbuat jahat kepada orang lain, kita juga yang memetik hasilnya, bukan orang lain. Karena apa yang kita tabur, apa yang kita tanam, itulah yang akan kita tuai. Tuhan Yesus Kristus menjaga ini semua. Ijamotto Jesusido artata nahot rodi saleleng-lelengna. Jadi unang macohot kita mangulahon nadenggan marpanidangiyom mahita asa torop do pejolma naboi ta urupi. Meskipun pangurupi ini terbatas, tetapi jangan pernah menyimpannya untuk diri sendiri. Karena kalau kita menyimpannya untuk diri sendiri, kita tidak memiliki harta di surga. Tapi ketika kita berbagi dengan semua orang,
maka harta kita akan banyak tertumpuk di surga. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami. Saya di bagasan asini roham mahami madalani sude ngolu nami. Botoon nami ma Tuhan. Patupahon na patut di harajaunmu. Ay nung nga jumolo ho Tuhan. Mangula. Mamasu-masu. Manupakon sa luhut dengan basam di bagasan ngulu nami. Pakyon nami may Tuhan. Gabi panidangyon nami. Di bagasan sadok ngulu nami. Tungadong pe aka pergumulan persoalan nami sa luhut na. Di bagasa kodo jupang hami nasa pangurupion. Alani marpos ni roha tuho mahami Tuhan. Mga sahok ko mahami. Homa dongan nami. Laho martukar pikiran. Jala ko sabing do ali Tuhan. Aporusan nami. Ragam do dalan patuponmu. Asa majadi mahami. Gabe aka anakonmu napataridahos sangakmu. Mauli ate Tuhan. Di parsaron nami di bagasan Arianon lam takas mabotoon nami sakapmu sakap hanguluan di bagasan ngulu nami. Ay olo doho Tuhan mengurupi kami di nasa ngulu nami. Walau marsi tutu kami Tuhan. Mga pehon ngulu nami tu bagas tanganmu sabing. Nunga huida kami ale Tuhani. Marhite panidangion ni akan nong parjolo siya kami. Dohot mahami Tuhan marpanidangio di hadapanmu. Ingoton ni aka jolma nanaing rodope. Asa tolhas saha rodi portibion. Guarmu na marmuliai di hati dakon. Muliate Tuhan. Hubege kami do barita marhite siya tonga di huriam. Di bagasan tikyon. Di aka program di huriam. Lau patupahon aka pengembangan pakobasion. Postorohan nami Tuhan, selama masu-masu ho diakai saluhutna. Jala songoni akan namasa di tonga di huriam. Aka parukilon nang arsak ni roha, nang aka sahit pe. Tuhodo pasatami sude ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Mamasu-masu maho Tuhan di pamatang nasida. Saboy malua nasida siyan parsahitoni. Anak konmu yale Tuhan, gonggom manasida. Di bagasan habong munagodang paso-pasui. Jala urupi maakahalak na marukil. Natarunjun. Marpos ni roha tuho mahami Tuhan pasahat to ni saluhut na. Namarlas ni roha. Dia karagam ni paso-pasum. Parsaripeon. Hatutubu. Doh dia kasih ulaun na pe. Saya homa manuat to na. Akahaserepot dinasida. Asalam gadda situtu pasu-pasumi nang dinasida. Akan amarhama olon. Dia kapadaraman na ale Tuhan. Patuduhon maaka dalan haluar. Anu nga pola roham itu adopanmu pasahatos. Sude nasa hadirion nami tu bagas tanganmu Tuhan. Asaho paturei. Gabe hai baruon di bagasan ngulu nami. Pos ni rohani akan nang terpasu-pasu di bagas akoma. Upar guru ho kami. Asa takas di hami pasu-pasumi. Ramoti mahami manang tu dia mangalak kasadarion ale Tuhan. Jala patolhas mah tu hami aka pasu-pasum nagabe hanguluan nami. Akana di bagasan hamolon. Parukilon naro tu bagas mutikion. Say malum manasida. Say jupangan nasida ma. Aka dalan haluar. Dia aka hamoloni Tuhan. Pasu-pasu ma aka parsaoran namion. Gabe haroroan ni. Pasu-pasu nagudang di bagasan ngulu nami. Marpos ni roha mahami toktong tuho say jalo ma ale Tuhan. Aka pos ni roha nami i jala tuho mahami mangu cade. Say saha tuho madaging nang todi nami molotung mula kanon ramoti pataru saha tu si tujuan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangnya kami mauliate madiho Tuhan. Amin. Mare demahita los tapasahat ma peliata na paduahon. Jaladung tatutup anon acara perminggota taingot mahobar tuwarta gerejata mangalehon partisipasita tu resota marhite
Membuan siluata tujolo. Mari demahita. Tu
huriata. Alede bata amanami nadi Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masian na nileon mitu kami pelean na mituho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asa kuparkasyak kami peleanon. Pati bulkon harajon mo dito nga to nga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami, marhite-hite toddim. Asalang hutadahami gudang ni sileon mitu kami. Asa lamigirgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di Banua Gijang, sa pinorbadia ma guarmu, sa Roma harajonmu, sa isaut malomo ni roham di Banua tongaun songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tukihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhida jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Oras madihita saluhut na manginang, selamat hari Minggu, sehat-sehat mahita mulak, ada orang semula kita laos tapasahat ma. Aka nahobar na ditiktikon na king, puhut mahita mardalan pasahat to tujolo, laos disi mahita mulak. Selamat hari Minggu madihita.
menjaga ho, Tuhan menjaga ho, las peroham marsak peho, sai diramoti ho, Tuhan menjaga ho.
aman asiroham di au pardosaon uduk doro hakon nuang marsomba di jolom unang jujur akadosaki sai salpuhon sian rohami amang sai pargogoy maaw di hasianganon to dim pasar